Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, aijja kessú Arkanor Rohingya ókkolor babote, Rohingya koumor hóbor hóbor óile age, especially ziín fotót dekódde asé onora, iínor babote hámaka onora faille fúniba, guñça bidiyóre eggúa share mariba muúmikká. Aijja tarík óilde 15 tarík, 8 mac, 2024, aijja din óilde bicíbbar. Toi foóila cúruttu ziyán hóbor faa giyé de asé, yían óilde onora zimma niki fotór mazé dekódde asé yá, iínor babote. Toi iínore fotó ókkol mari mariyóre Mog bagir torfóttu ar Mogor ziín niki hodún uá, jútha dagabas midiya ókkol asé, bodda bodda Nirinjara midiya aró dhoilla bodhoilla ikká ikká aza faza zeddún asé riya, bekkúnor mazé iínore lagai lagaiyóre aró Mogor dhoilla bodhoilla ziín niki Rohingya koumor háñsare misá misáre háñsa banaiyóre duniyar muúntu tulé de asé, ítarar torfóttu tulíyóre dhoilla bodhoilla lekí de dehá giyé. Te asóle mazé honó iín bekkún zana noforer. Yar baade onora ziín niki fotór mazé dekódde asé, iín bóle Mog bagir torfóttu ziín niki Rohingya musolman ókkol, buijjó niya, ítara eçé Pelariyan musolman Islam ókkol en hoiyé, wah, Rohingya hoi nam honó no dóre ítara midiya ókkolor mazé. Buijjó niya, musolman ókkol zetará niki maramari laráittu dáiyore, loizaiyore, ziín niki safe zone ókkol asé de asé, mani hefazoti zagar mazé bóle Mog bagir torfóttu logiyé, loizai baade bóle ítarare hána ókkol diyé, dhoilla bodhoilla ziín niki muúntu diyé de asé eriya, best drama of the week hoiyóre hoi faribá. Toi hóde hána diyé, yar baade tákibar zaga diyé ummot Islam ókkolore, buijjó niya, ziín niki Mongdur uttoror. Toi yar baade ar ziín niki hóde fotó ókkol dekódde asé, fotó ókkol iín hóde soledde August macor 11 taríkor din Mongdu town ziyán asé de asé, yíanot. Ar ítara ziín niki hóde modot ógera dhoilla bodhoilla goijjé de asé, iín hóde ziyán niki Fezifara asé de asé, Italiya asé, Sueza asé, buijjó né, yar baade ar Wat, Tai, Nai, baade Nga, iínor manúic ókkolore aró dhoilla bodhoilla, dhákor fara ókkolor dhoilla bodhoilla hoiyé de asé eçé. Yar baade aró Mogor dhoilla bodhoilla ziín drama goré de midiya ókkol asé, ítara lekké de, hóde zibá niki hóde Arkan Army asé de asé, ítarar torfóttu hóde endilla becá becí modot ógera goijjé, zetará niki hóde Rakhine State or mazé táke, buijjó niya, mani Arkanor mazé táke, ítarare hoódde riya, ziínore hóde ítara koum nogoniyóre, hon zat, hon koum, hon dórmo nogoniyóre hóde, ek caittá hóde bekkúnore hóde becá becí hóde fuainna fuainna hísabe hóde modot goijjé ítara. Buijjó niya, aró dhoilla bodhoilla ikká uikká fuçí kissá ókkol bicí bicí lekké de asé. Te ehón hotá edde báiyain ól, ítara ziín niki goijjé de asé, iínor babote iín 11 taríkor mamala. Te iínor babote already añára hóbora hóbori faiyí de asé. Ziín niki Rohingya koumottú ítara soil fat, cúna candi, aza faza dañti gorí logiyé hóde oinora hoi faro. Iín ódode Rohingya koumottú loiyóre, Rohingya koumore defan goríyore, soil azzere paba cérendila, duniyar muúntu drama gorédde uá. Buijjó niya? Aró dhoilla bodhoilla Rohingya koumore rescue goré fán gorí goríyore. Buijjó niya? Endilla drama ókkol gorédde onora already dekkó de asó. Aró kessú hotá asé, iínor baade aró eçé só onora. Aró ekkán hóbora, zibá niki AEN agency hoiyóre midiya asé de asé bodda. Íbar torfóttu zanaiyé de e motafe eriya. Ar kessú hóbor onorare añí zanai di. Hóde becá becí Rohingya ókkolore hóde endilla Mongdur ziyán niki town asé de asé Mongduttu, endilla Mog bagir torfóttu hóde giya goijjé, hókum goijjé de Mongdur townor maincóre eriya. Hóde tuáñra hóde zaga yíanore eri diyóre hóde hára fóronottú fóron hóde tuáñra oinno zagat zogói yían hoiyóre endilla Mog bagir torfóttu hókum goijjé de yían becá becí, becá becí Rohingya ókkole Mongdut táke de especially AEN agency news zibá asé, íbaré zanaiyé en hoiyóre, hóbor mazé eçé lekké de zana giyé. Toi yar baade ziínor mazé niki soledde August macor 14 taríkor din, yáni goto haliya binna, endilla cót cót Rohingya ókkol ítara nizor fara zaga sári baade oinno mikká giyé goi hoódde endilla yó zana giyé. Toi yar baade ítara ze thaimor mazé oinno mikká zargói de thaimor mazé endilla zaga íinor atarafar mazé kessú Mog ókkol, buijjó niya, rastar uore Rohingya koumore tíya goráiye. Tíya gorái baade endilla Rohingya koumor gaar bútore baáre zedún zeto kisimor sis ókkol asé de asé, buijjó né, ítara tuwai sáf bair gorí loi félaiyé, ziínor mazé thiañ foicá, cúna candi, uñçi, ator góñçi, mobail, dhoilla bodhoilla, yar baade bolke motorsaikelor dua, buijjó né, ekkán motorsaikel, zetará niki ódode endilla uggúa burá manúicoré loiyóre zadde endilla, ítara hári loi félaiyé, Mogor torfóttu, Mogor uggúa dhaiyar torfóttu en hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade ar éçe ziín niki zaga ókkolor mazé Mog bagir torfóttu hókum gorí Ruáingga koumoré uçí zaito hoódde asé. Zaga íinor mazé ehóno thaimor mazé honó maramari yó soledde en nái. Buijjó niya, bola zuri Ruáingga ókkolóre mani nizor fara sári, gór sáriyoré, dhaibolla bóliyoré, mani zaibolla goríyoré, Mog bagir torfóttu endila dóro gorí domki ókkol di diyoré Ruáingga koumoré endila zaitogói hoiyé en hoiyóre Ruáingga koume zanaiyé, en eçé midiya ókkolor mazé leikké diyan zana giyé. Toi yar baade aró dhoilla bodhoilla lamba cura kahini ókkol leikké de asé, uá ín honó zorurot no hon. Te ehón eddíkkattú Moge Ruáingga koumoré ki gorér, zalimi hámla ókkol goríyoré nisfo nabud gorí féler. Already soledde mac ibár 6 tarikór din hoddún mozlum maa boinain ókkolóre, gura gura masum bacca ókkolóre, zalim Moge zalimi hámla goríyoré mari félaiyé already hoi faro. Yar baade ar kissú kissú zaga ókkolor mazé Ruáingga koumoré ítara basai loón goríyoré, yar baade eçé doijjor hañsa hañsa Ruáingga koum zóror mazé bizi bizi yoré Bangladecór ókkole faraibálla buli entezar gorí boi tákile endilla kissú maincór óite, tará sefti zagar mazé, hefazoti zagar mazé loi zar en hoiyóre Ruáingga koumoré endilla beca beci hocca hocca fuain ókkolóre Mog bagir torfóttu dhoilla bodhoilla endilla hóraf ilzamat ókkol endilla militeri loi baza asó, folana fati loiyóre baza asó, yáto tuáñra añárar endilla mungdur hóbora hóbori oinno zonoré zano, en hoiyóre beca beci manúic ókkolóre Mog bagir torfóttu dóriyoré tuli loi giyé hoiyé de endilla Ruáingga koume zana giyé. Te yar baade ar beca beci Ruáingga koumor maiyafuaindór especially gar ze ze zagar mazé hát di no fare, endilla zaga ókkolor mazé át diyoré, kúsariyoré, tiañ foicá, cúna candi bair goijjé hoilam de, onoráre háillane furu ekkán hóboror mazé buzái dilam. Buijjó niya? Toi yar baade ítara sóiya Ruáingga koumor tiañ foicá, cúna candi, gari gura ze hoto kisímor eriya bekkún hári loi, súli loi, Ruáingga koumottú ziín niki soilor duan asé, yáto Ruáingga koumor hañjja ókkol góror mazé soil toil asé de asé, íinoré ódode kissú Ruáingga koumoré bola zuri ítarar torfóttu hókum goríyoré, guli dóraiyóre, nelaiyóre, endilla mani ki nohó, Ruáingga koumoré ítara modot gorér fán gorí goríyoré, duniyar saport ókkol faibólla, buijjó niya? Te ín drama ókkol gorédde yián dahá zar uá. Te onora bout foto wagaira dekíte táibo, ziínor mazé Mogor kuñir ókkole, eriya kuñir armi ókkole, ziínor mazé maiyafuain uddúa Ruáinggar gura gura fuaindóre kulot loi loiyóre e zattú e zagat loi za fán gorí gorí foto marer. Ruáinggar bura buri maiyafuain ókkol áñçi no faredde ítarare ek zattú e zagat mazé loi za fán goríyoré foto marer. Buijjó niya? Asolor mazé ínor zimmadar óilde ódode Mog. Buijjó niya? Moge ek zagattú, kissú zagattú hókum gorédde dahá zar, tuáñra fara eri zogói, no zodde hoilé añára furat de félaiyum, tuáñrare dóri loi zaiyum boi. Yáto dhoilla bodhoilla ar Ruáingga koume dhora de endilla domki ókkol diyoré dháttu uçí zaite hoór, ar no uçé de hoddé hoilé drone loiyóre zalimi hámla ókkol gorér. Buijjó niya? Te yar baade abbar Ruáingga koum zaibar cómot mazé ítarar torfóttu Ruáingga koumoré dhoilla bodhoilla modot goré fán gorí goríyoré foto mari mariyoré duniyar mutu drama gorédde dahá zar, foto ki video ókkol uddúa gorédde onora already dekóra. Buzí faijjó né ziya? Toi endilla ar mamala. Toi kissú kissú Ruáingga koume hoódde, ítara drama gorédde, ítara Mongdure Arkanore ekki ekki azad goríbar name Ruáingga koumore ek dhíkkattú tabá gorér, baade duniyaiye dekédde uá, duniyar mani ki nohó, hosúrittú basibólla, hotáttu basibólla, duniyar saport faibólla, endilla dhoilla bodhoilla misá juthá video, foto wagaira mari baade ítara Mogor ziín niki bodda bodda hodún Mogor torfiya endilla midiya ókkol asé de asé, ínor mazé lekí lekí yar baade video wagaira banai banaiyóre duniyar saport faibólla buliyóre, ó ítara de zulum no gorér, bálai gorédde yián hoibólla, duniyaiye saport faibólla drama gorédde dahá zar en hoiyóre Ruáingga koume hoór. Háir, acá gorí onora buzí faijjó báinol. Ar hoitó sailé beci asé, e mozlum Ruáingga koumor foittó din, foittó din, foittó din Mongdur tounot ekki ekki Ruáingga koumoré dóri loi zar goi. Baade ki nohó furat der gór duar, baade roket marer, ín dhoilla bodhoilla hoitté ín eriya hotá. Onora dekór, ehón WhatsApp group or mazé bekkún asó de hísabe social media zaga zagar mazé maincé hóbora hóbori tuler uá. Furai dibar age last ottu e hotágan hoitó mone hoódde, foto mazé ekká diyan diyoré soó sai ziín Mog dekódde asé, Mog bagi, maiyafuain ne morotfuain. Ar eçé foto mazé dekódde ya, ín onora diyan di cúndor gorí soó sai, maiyafuain ne morotfuain. Mogor morotfuain de, morotfuaindor ham gorédde gorér, maiyafuain ziín niki asé de asé, ín uddúa hondilla baháduri ham gorér, ítara Ruáingga koumoré zulum goríyoré, dhoilla bodhoilla goríyoré, Arkanoré azad goríbolla ki gorér? Ruáinggar morotfuain de ki gorér? Ziín niki zolot baade bar hula asé óriya, Bangladecót adde ar Arkanor bútore. Iborot hásil gorér Mogor maiyafuaindóre kiyá saiyóre. Buijjó né? Toi endilla gairot di hotá hoilé kessú maincóttu duk lage, ziín baár decót ekká ekká asé dé asó, ítara gólga eén hoiyá maincóre hoóde fúni dé eriya. Baár decóttu ze decór maincóre tuáñra dhako de asé, dec ínottú éçe zon asán no. Ze zagattú zaite asán, goitté asán, endilla maincór zaga íinor morotfuaindór dua átor mazé háru híni boi táikke. Bangladecór mazé 12, 13, 14 lak asé bóli hoór. Ki goródde? Eé? Buijjó né? Honó modot gorí farer, honó ham gorí no farer. Baárot asé de ítara zai larái gorí no faile modot zodi goródde, endilla fúna zar, dehá zar. Háir, ite uitaré baza no diyóre, zar zar femiliré tete basóbo. Duniyaré bisar diyat tái faribá de, honíkka bisar no goríbo. Tuáñttú ettó bodda bodda duwá ókkol tákiyóre bisar haré dódde, zaré bisar dótte bisar gorénne. Buijjó né? Hotá óilde endilla. Fura Ruáingga koumolla tuáñrattú ham gorá no forer, tuáñr femililla tuñí ham goróbo, tuáñr femili baré tuñí basó. Buijjó né? Eddur gorí faródde hoilé zar zar femiliré tete basai faródde hoilé, zar zar fararé tará tará basai faródde hoilé, ar larái gorá no foribó Ruáingga koumottú. Étolla hoóidde Mogór fothu maiyafuain ínoré sairé ibrot hásil goróya.